Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu wokhokhomkhulu. uNkulunkulu wokhokhomkhulu. Nanzi idimoni lingena ekhaya lami. Nanzi idimoni lingena ekhaya lami. Nali idimoni lingena kubantu abami. Nali idimoni lingena kubantu abami. Nali idimoni lingena emsebenzini. Nali idimoni lingena emsebenzini. Nali idimoni lingena empilweni yami. Nali idimoni lingena empilweni yami. Lisuse. Lisuse. Amanzi amnyama. Amanzi amnyama. Laphehlwa. Laphehlwa. Aphehlelwe ekhaya kithi. Aphehlelwe ekhaya kithi. Futhi asiyawuphumelela. Futhi asiyophumelela. Asiyawushada. Asiyowushada. Asiyawushadwa. Asiyowushadwa. Asiyoba namali. Asiyoba namali. Namhlanje. Namhlanje. Iminyango iyavuleka. Iminyango iyavuleka. Iminyango ivulekile. Iminyango ivulekile. Labahluleka ukwenza. Labahluleka ukwenza. Abakithi. Abakithi. Asebalala. Asebalala. Abadala. Abadala. Mina. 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 Ngizokwenza. Ngizokwenza. Noma bangathini. Noma bangathini. Noma bangifungela abathakathi. Noma bangifungela abathakathi. Ngizokwenza. Ngizokwenza. Futhi ngizophumelela. Futhi ngizophumelela. Ngizoba nayo imali. Ngizoba nayo imali. Namhlanje. Namhlanje. Njengoba kunjalo. Ngikhuluma sukazi. Batshele sukazi. Ngikhulume mama. Ungabi nankinga. Ngikhulume gogo. Ye mama, abantu abakho abezwani wena. Abazalwa nguwe, and bayakuhlula labantu abakho gogo. Akukho okukhona ukubambisana okukhona kahle. Inhliziyo yakho yazi kahle kamhlophe nke. Bakwehlule sozofuna nawe manje uthe no, angeze sele ngiyekela nje kanje. Tshela mina gogo kunenkinga, gogo kunenkulumo lekhona lwake owayizwa noma kunenkulumo lekhona kuwe ngaphakathi. Kepha le nkulumo le uma lo ngikhuleka ngithandaza uthumela kaNkuluNkulu lo makoti wakho kahle kahle ngithi ngimngisa phakathi ekhaya babaleni ikhona indlela la ngangeni ngayo usuke ungena sinyova uthi lo ngcwele angifune indaba leyinkulumo noma ke leyiqiniso mhlawumbe le ndaba ingagcina iba kuwe emlonyeni wakho ngaphakathi noma ke kumkhulu wasekhaya mhlawumbe ngathi mina mhlawumbe indlela angangenanga mhlawumbe ngayo ayinjabulisanga or mhlawumbe kukhwapha kwamosha khona ekuthathweni kwakhe. Uyabo musimama. Hallelujah. Ngingasho ukuthi mina wena uthakathile, wena awumfuni. Kepha ikhona insebenzo noma kukhona umsebenzi wakhe, ikhona indlela angena ngayo ekhaya wena kukhwapha ugculiseke khona kahle mhlawumbe kwabulawa imbuzi ithile wena ongayiqondi imbuzi ithile ebulawa ngeyani mhlawumbe wena kwakuphatha kabi noma ke mhlawumbe emkhulu nako umkhulu kwamphatha ngoba nangibuka mina ngathi ibona bobabili abantwana bakho laba manje laba ngathi nabasenkingeni lesikhathi samanje lelo baba bathi nje balungisa akulungi kanti into ikubo bonke hayi ukuthi ikubabe sukazi kuphela ungive kahle manje. Yebo. Khona inkulumo mama ekhona mama engazange imukeleke kahle kuwe bunguwe bakho umuntu omdala noma ke kumkhulu. Laze ngithi mina nawe uchaza noma sale ngibuka nje sale ngiyekela. Sekugcina ke manje ke sekuyalakanya sekuvela inkinga ezingaphezulu kwamandla eziningi ezigcina namhlanje zibulala ini manje ke lo mundeni zewubhidliza kwawena ukuthi ayikhona noma sengaphila nje abantu abami manje ngibizele lapha ekhaya lomsebenzi ngizawukuza kwenzakalako nakufika ukufa ngihambe. Kukhona mama okungalungiseki ngilapho ngesiqiniseko mbamba angazi uma umoya ukhuluma kahle. Kukhona mama okungalungisekanga kahle ngaphandle kokuthi nje ngisakhuluma ke ngalaba ababili ngaphandle komndeni wakho wonke nje ukuthi mhlambe babebani nabebani nabebani ngathi khona into ebahliphiza kwabantu abamane angikhona ukuthola ukuthi yini ebahliphizako. Lo ongakhona ukuba naye umakoti wenziwa yini, lo unomakoti yini le eseyimvukela manje, lona ke omunye manje ngoba le nkinga ikhona, le nkinga zehlukahlukene ayisinkinga eyodwa, ziningi le nkinga but ikhona lengahambi kahle igcine imuka lo mama lona ekhaya egameni lenkosi uMsindisi. Kunjalo impela mntu kaNkulunkulu, ngizawuvuma engikwaziyo. Khona kukhona okwamkhuba umkhulu angakagidi futhi umakoti lo. Uma kumkhubile-ke ngisho abazali bakhe-ke ezogida wabatshela. Amen. Nayivi inkulumo yakhona khona bakusukazi yinto endala mkhulusukazi. Lefuna ukuthi abethiwa kulithumba silibulale ukuze lo mama lo azohlala akhululeke emzini wakhe noma ke ekhakhakhe. Inkosi mayibusise. Ngoba ithi inkulumo angishongo mina ukuthi ugogo uthakathile, ugogo bamthakathile, kepha ngibona inkulumo ngibona isilonda kube sikhuluma mhlawumbe namkhulu ukhona lento igcine ilungiseka ngebudala benu ukuze uzokwazi ukuthi even ingane zenu zingahlukumezeke empilweni zazo ngoba nizawukufa nishiye ingane ngemuva nishiye ebishini. Mabe sebandleni. Amen. Usuzwile mama ukuthi kuthiwani? Wakwakuzwa lokho kuzwa namhlanje. Anthina yamanzi inkele khona kini njengoba njengoba amadodana agogo wena ukhomba lo lalo yakhombe wena yakhomba umuntu ukhombana kanjalo. Manje ngithi gogo ngicela ubuze lo mithi kwenzakalani futhi mina ngazi kunethuthulani. Nangazi kunekethu Dumsana. Nangazi kunekethu Sibongiseni. Abesebandleni. Nikhombane nodwana. Ilapho gogo ilapho. Kunjalo impela Nkosi ngathi sukukhona. Ngoba nomunye ukhomba omunye nomunye akhomba omunye noma ngithi ngizama ukukhuza lo engihleli naye la nomunye akhomba abona ukuthi ngisho lo ngoba ngithanda lo wena. Yes. Manje ke bese ke yiwo ngisho ngithi bese sekuthiwa ngihlule ngeke ngithi du okanye ngikhethe ukuthi kube ngiyahamba ngabe ngiyahamba shiye nje kanje. Ngoba kungcono ukuthi nizwane ngokukhuluma naye akube kukhuluma ukuthi cha umfowethu mama sibuye sikhulume ngalokhu ngoba mina nakho kungiphethe kabi. Manje ke makungenjalo angiphathi ke le ehuze ehlale eGoli ke nona ke vele azange kube kuhle kahle. Angiboni bashaya ipiki lapha la wakha khona wena azange kube kuhle kuphuma kwakho iyo inhliziyo ibophile kumkhulu. Wena wakhe ngenkani uyaforce ngiyakutshela ngubuzi ingane yakho izoyikabha ngezembe uzobona ukhomba ini lokhomba umkhokha ukuthi khona into engalungile kahle lapha emsamo. Umakoti lokugulayo nje indlela agula ngayo ngoba ngifuna buthakathi ngiyabona okay inkulumo zomndeni lasekhakhakhe. Even ukwethiwa ngumakoti ongaphuma ekhaya eliphilako ngabe sobuyeleka ekhaya kubo wakushiya wena manje abanye abomama bakithi la wende khona sisi yenda ibambe nemicina ngabe sokushiyile umakoti. Inhliziyo yakhe yincane shesha khale but into eyohlagcina abuye kakhe labantu aphela ukuthi hayi bila lakho sesizawulunga. Wena pha usenayo umakoti wena. Ufuna ubonga amandla sekhaya umama wakho iwona akubhekile. Inkosi nibusise. Amen. Uyakhuluma sokazi, sengithandaza. Ungamebe mama mbuke lesukazi wena ufuna ugogo anankinga mbuke ungamebe. Cha khuluma ufuna ukukhuluma sisi. Ungamtshela gogo ufuna indaba iphele. Ungasho wena ngowakho umlomo. Mama ngicela ulungise le ndaba nje kuphele. Kube nempilo nje enhle kube kuphela. Ungakubali into eyiningi sukazi. Yosabanteni ngobusukazi. Ubaba impela kimi nawe uyazi ukuthi kimi ubaba, kodwa nje ke umuntu olungile othanda ukuhleka okhululekile. Kepha nje ebudala bakho mnumzane wami ibuke no mina ngicela mama lento ilunge nobaba lento ayilungise impilo iye phambili kube ready yonke into. Nomkami naye ativele asekhaya angaze kusabe ngangigayela kuthina ekhaya nale, kanti phela umendo umuntu uphiwa ngabantu abaphansi. Akusiyo umuntu ovela alotshelwe nje kalula. Futhi ke lokho umakoti kahle ngoba akaphele sekhaya nasekhaya lakhe. Ngeke athi uma kogesi nengibile kuphi kubi lokhu nje uhlelo. Inkinga nje inkinga ziziningi kanje lokuhlela ka indaba. Ngibeka kuwe suka sengicedile. Cha ngiyezwa le nto beyibeka ngayo. Ngizwa kahle. Kusho ukuthi baba engasho ukuthi kona akuhambi kahle njengoba ukubeka futhi ubeka lo mqiniso. Kodwa ke engikholelwa kuko ukuthi ubaba uyaphila. Umama uyaphila. So manje kusho ukuthi kuba nenkinganyana la ekuthaneni. Sometimes into mabengayiboni ngendlela right. Mhlambi bangabi nako lokuthi basho ukuthi hayi mhlambe lokhu umntana naye wrong. Yabona. Manje ke kulokhu kodwa osokushilo ngiyakumukela ngiyakubona. Ngizokhulumisana nabo. Yabona. Yebo. Ya ngizokhulumisana nabo sizokhuluma ngisho ukuthi sizokhuluma nabo ngoba phela ubaba ukhona. Umama ukhona. Kusho ukuthi mhlambe ke kuzwakale ukuthi kwenzeka ini ngoba kwezinye izinkathi ngingasho mina ukuthi ngizokukhuluma uthothi bona bakwemukeli. Mhlawumbe umkhulu angakwemukeli. Manje ke ngeke ngisho ngithi kuzoqonda noma angeke kuqonde, kodwa ke ngizoya khona sihlale phansi nabo sikhulume. Amen. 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 Ngithemba ukuthi uyayizwa gogo. Ngiyezwa. Ukuthi undodana wakho ubaba usukazi uthini? Asisho sizama ukwakhana ukuthi le demon elingelo umuzi silikhiphele ngaphandle. Ngebidozi lingaxovi umuzi. Sizokwazi ukuthi umakoti athi hayibo la ingane ingigwele gogo agijima ugogo athi inani mntana othi ngike ngile kufa before siyisa kumuntu esintu ke ngiphahle ngibone uyakubona mosiloko. Ngathi ingane wena lophahlale lengane mosake bhedle ngane mosaka ayifuni even lo muntu ophahlale ngane akufuni emakoti yabo black bed nje from lapho nje. Asivane mehlo ngizokhuleka. Noma singawavalile nje awanankinga. Ngizokhuleka nje kuphela. Moyingcwele egameni lakho Jehova namandla akho phakade impilo zomhlaba Jehova namandla mkhwesabeka. Khuleka amandla ekuphila mongcwele kaZimu Jehova namandla akho kwasezulwini. Ngiyakhuleka mongcwele Jehova namandla hlanza lo mndeni mongcwele uhlanganise bento eyodwa kokumnyama nokuyidimoni kube nokuphilela khaya egameni lakho phakade. Haleluya. Amen. Mongcwele egameni lakho Jehova namandla mkhwesabeka. Ngikhuleka even emsebenzini mongcwele khuleka amandla ekuphila impilo zomhlaba Nkosi phakade Nkosi namandla asezulwini. Khuleka ukuphila ngikhuleka inkazimulo ngikhuleka impupho lamahle yonke into ehlongwe bese iyavela iyakhanya ngikhuleka imali nokugula okukhona emzimbeni yakho mongcwele. Siyaqalekisa imoya emibi amademons sikhuleka mongcwele inhlanhla namadlozi uNkulunkulu aphathe amanambheke amkhanyisele ngeke kuze phakade. Haleluya. Jehova namandla egameni lakho msingwe Jehova namandla mkhwisabeka kukula phakade kwengcwele ngikhuleka amandla ekuphila amandla ekazimulo lezomhlaba ngikhuleka idala kungezabagane khona Jehova namandla ke nesesekhaya kubo zimkhanyise amandla ekuphila zimkhanyisele Jehova zibe wina ebusuku nemini ngwe Jehova namandla mkhwisabeka qeda ukugula okukhona ngwele emzimbeni wakhe Jehova namandla mkhwisabeka live lakho ngwele liyaphilisa yiko konke kuze phakade. Haleluya. Abayizinqaba Jehova namandla mkhwisabeka kukula phakade kwengcwele ngikhuleka amandla ekuphila likazimulo lulamise umvikele kuze phakade. Haleluya. Amen. Jehova namandla egameni lakho Jehova namandla mkhwesabeka uNkulunkulu ngcwele ngikhuleka amandla ekuphila mdelizo umhlaba Nkosi phakathi Nkosi namandla songizulwini Jehova ngcwele ngikhuleka ngcwele ilwa Jehova namandla ngcwele nimoya bomnyama yabatiyoshi emabhadi Jehova namandla uNkulunkulu phakade lezo umhlaba Jehova namandla uNkulunkulu samazulwini live lakho ngcwele yaphisa kuze phakade. Haleluya. Amen. Ngcwele egameni lakho Jehova namandla mkhwesabeka uNkulunkulu phakade ngcwele ngikhuleka amandla ekuphila amandla kaZimu Jehova namandla mkhwesabeka ngikhuleka ukukhanya ngikhuleka impumelo ngcwele yonke into ekayiphisile ihambe kahle kuze phakade. Haleluya. Amen. Ivu lakho liyaphila Mungu Jehova namandla mdalezi womhlaba, Nkosi yaphakade, Nkosi yamandla emazulwini, Jehova namandla mkhulu wasezulwini. Ngaba izinqaba mdalezi womhlaba, Jehova namandla mkhulu sabeka livu lakho mdalezi womhlaba, Nkosi yaphakade, Nkosi namandla mdalezi womhlaba, Jehova namandla. Khulekela amandla ekuphila, amandla engazimini, khulekela ukukhanya lapha ehamba khona. Konke kuhambele kahle kuze phakade. Haleluya. Ungene phakathi emzini wakhe. Wonke kubonakala ukuthi sengene umuntu onamandla.